Kutsatira kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu amene akudwala nthenda ya COVID-19 mdziko muno, boma sabata yatha tamva ikubweretsa ndondomeko zatsopano zoti Amalawi aziteteze ku nthenda imene ya COVID-19. Zina mwa izo ndiko kuti makhonsolo kapena makhansos aonesese kuti anthu sakugulitsa malonda awo mphepete mwa msewu. Tili kuno ku Mzuzu kumeneko ndi kuchigawo cha kumpoto. Dzina langa ndi Feston Malekezo. Ndiye mpulogalamu yathu ya lero tikufuna titawunikira kuti kodi ndondomeko zimenezi anthu azilandira motani. Makamaka ndondomeko ndikuyamba apa yoti anthu asiye kugulitsa mphepete mwa msewu. Mene ngati mukutiona pa TV mchithunzimu mutakuona kuti ndi mphepete mwa msewu ameneko ndi kuseri kwa Mzuzu Free Market. Koma tikaoneseza kuti chigulu cha anthu amene akugulitsira mphepete mwa msewu M1 road uko tili ndi M5. Ndiye ife chili chathu ndikufuna kucheza ndi anthu kuti kodi ndondomeko zimenezi azilandira motani, kodi nzotheka zitauthekadi nanga anthu amene amagulitsa mphepete mmenemo nkuwathandiza motani. Takhala pomwe. Ndenu ntoni mwati mugulitsa cha? Ndibagulitsa mpunga uwo. Anthu akudya mpunga kuma? Akudya mpunga. Edi? Moti thumba limene lachi ngati wiki imene? Likazokhala 4. Lachi namba 4? Mmaotenga kuti mpunga? Kuzigwagwa. Pompa apa. Aha. Nde akuwuzani kuti ubwino wa chomwe mmavala ku khopechi mask. Ubwino wake ati nchani? Kutetezera COVID-19. Koma mmayivala imene nakupeza ndimusanavale. Andi mavala chabe kwati mwandipeza ntava kutenthedwa ati ndai naivulako kali pang'ono. Kodi umatentha? Umaotcha kwambiri. Ndi mati mukakhala nokha kuyivulako pang'ono kuti mphepo ibwere. Koma ndi customer kuyivalanso. Kuyivalanso. Koma anthu amene amabwera pa benchi pano akumaziteteza, akumavala mamaski kapena ena amangobwera. Ena kumavala, ena kumabwera osavala. Muona kwanu anthu amene mmakumana ndi anthu ambiri inu. Chiopsezo choti kutenga nthendayi chilipotani kapena muli pa chiopsezo totani potengera kuti mmakumana ndi anthu ambiri. Chimenecho nde chikhazikhala choopseta. Nanga si wena akuvala, ena sakuvala. Ndasiringadziwa kuti uyu mthupi mwake muli bwanji. Akuti tu anthu amene mmagulitsa m'misewu kapena mphepete mwa msewu chifukwa choti nthenda ikukula bwanji mutayima kaye kugulitsa m'misewu kuti nthenda ipite, ikapita mwina muzabwererenso kapena china chichitike. Ganizo limene ndilaboma mwalilandira bwanji kuti ati zogulitsa mphepete mwa msewu mmene mmachitiramu zitheka, muona bwanji mene? Zikhazikhala zinthu zosintha chifukwa kuti ifenso tipezekera muti momwemo. Pali bwino mwina atatipanga zona kuti aliyense obwera munsika muno azivala chani mask. Bola kuti ndakuti ifenso zithu titani, zithu tithandiza, zithu titengeranso bwino kuti nafenso tizipeza konse ya mchere. Kuti mchere mumapezeka pomwepa? Timapezera momwepa ndiwo. Kulipira lendi. Lendi bana yampu? Timalipira lendi pomwe. Nayamba liti mene? Namba April. April? Chaka chomwe chino? Chaka chomwe chino. Nde potengera kuti imene Mzuzu ndi wang'ono koma anthu ochita malonda akuchuluka, ndi zotheka kuti angazakupezereni malo nkumagulitsanso bwino lomwe imene mukuchitira apa. Zotheka mukaunikira inuyo? Sizotheka. Chifukwa kwa amene akhazikatipezera maloko eni koti anzathu adzadzana kale. Nde kuti tikakhalepo pakakhala chinthu chovuta kuti mwina ngati ndachoka paja ndipita paja asakati ayi pano ndipanga inu munali kuti munali kuntunda pitani kuntunda komweko ndachikakhala ngati zoti ife titishinja moyo mwake. Zoti anthu kunja kuno akumavala mamaski mwazimva? Kwambiri. Nde yanu iliku? Vuto ndi zachuma. Koma ngati muli ndi foni apa mwamba chonchi. Kwathu kunoko akuti 500. 500 kwacha? Uyiona 500 ndiye kuti ana adya matemba pa nyumba. Ndi mukalekeza kuti muteteze moyo wanu ndi kuti mungodya siku limene lolo bola mungodya. Ndipo tingoti zonse zofunikira koma tingoti vuto ndi ndalama. Ndalama yavuta zedi. So inu mukupanga business mukugwira ntchito kapena mapeza bwanji ndalama? Ine ndine mulimi. Nimalima fodya.
anzathu afoja si season mukatagulisa byafoja ndipo nthawi zina zake ino at times kumapitako ku auction kuja kutani wena mukaone madollars omwe amatisira azathu obwera bola lino mumagwira madollars itu koma kodi madollars wamapanga divert ife kamapita ku banki kuja amatipasa Malawi kwacha koma maina amangoti akugula madollars koma kuzafika pa counter kutipasa Malawi kwacha nde mwagulisa madollars mwakanika kupeza 500 yogulira mask ndi zomwe ndikuyankhula papa kapena inosi munayambe kugulisa wanu Ford atinagulisapo tinangothera ku Ngongole paja mapanga za ma contract nde pakali pano pati kuthamanga kuti kodi tingapange bwanji nditu koma za muliri umenewu kwanu akuti chani kumene muchoka ndipo muliri umenewu tili pa chiopsezo chachikulu zedi koma kungoti mavuto ndikapezedwe kuti ukhale pa nyumba ukhale ngati mphepo ziduse that's why mukutiona tili pikilipikili mtown mukuti mwina nditu tifaboma kuti ayi stay home kuti bakhalani ku nyumba kuti izikuduseni ndipo nkhaniyo ndiyofunikira kwambiri koma vuto ndi zomwe ndikuyankhula pano zoti kodi kukhala pa nyumbako ndeno mchere sopano upeza bwanji nde mukaona amene zikuonekera apa pali gulu la wanthu inde boma mukuganiza kwalo kwa boma nina kuti ayi zomagulisa m'misewuzi zidayima kachi fo anthu amadzadzana chiganizo chimenechi mukuchiona bwanji chiganizo chimenecho nchabwino kwambiri koma litaona poasi anthuwo chifukwa zimatheka khoza kuwalowesa mkatimu koma inuyo atalowa osewa simungaduse musigamuyo ziteka population ya anthu ili very high titani tsopano tingoziyang'ana mene zililimo kuti zagwa zatha kapena titani tsopano muganiza kwanu ngati Malawi tsopano I think tione bomali zomwe litipangire kamba kuti pangodusa 2 weeks koma ziwiri zitatu tikuziona kuti mpaka mwatiyendera koma kalero sitimaziona mwina mwadusaso kuzinyalala kuja sipanali chonchija ndesi ndikuziona kuti khaya nanunso mwatiyendera chifukwa cha muliriwu ife timakhati kuyenda iya tinakapeza chifukwa ine ndine wamwe muno Mzuzu inunso mmayenda ndabadwira mwa muno ndakulira muno mtown ya Mzuzu ife tunachekera msemphano mauza msemphano enuyo ndithu chakule pomalizira tsopano nangasambira kudandaula kuti ayi koma ndalama zogulira zozitetezera zikusowa pachitike chani tsopano kuti anthu atetezedwe ineyo nkhani yake yayikulu ndiyoti COVID-19 kuwamapereka ndalama zambiri zomwe timamva m'mawayilesi zona nthawi zina zake azingotapa ndikuyika mkatoni ku national mabankimu because lero ineyo ndimapita ku banki kuti mwina ndikapezeko ka 1000 kwacha ndabwezedwa sinavale mask ndipo sinalowese mkati kamba kuti 500 ndilibe ndalama zanu zomwe mwazikanika kuzitenga zanga zomwe zoti Ngongole zawo anachosako ndakanika kutenga moti muziona ndingoenda yakaliaka muziona ndifumbi mumiyendo ndikukanika ndikukwera kabasa ipani ndithu mwa koma ndoti njira yake tiyendere imene yoti pofuna kuteteza wanthu amabanki osuna wazionesesa kuti ayi akuteteza chuma chili mmene mojo anthu azivala mamaski kwina konso boma mwanena kuti alithandiza anthu ake ndi zomwe tikupempha kuti mamaski nthawi zina mwina pochoka ku bankiko nakagulira koso akazi anga ku nyumba mwina kukanika kulowa mtown mukamba kuti alibe maski ndiye ndachita kubwezedwa pa nkhomo ndithu kuti musalowe umu muguleka ye maski panjapo mamaski wali kuti akapezeka ndi mavenda adayima kunsewo ndi salu komwe amasokera osazi wako kodi zinthu zija zili ku munthu oganiza ochita ndira bwinobwino zinthu zija zikupita kukama kodi ukhondo wake uli pati upeza munthu yemwe akugulisa mamaski ineso ndikuonekaso bwino zikumatero mpakana mupite pa national bank ipo olopa NBS mukazipeza ndithu amama zina la mtu yamba zina langa ndine Jekaira le mukugulisa jani pa nsepa nditi shambe ndi jinja uyuyu ati mwamba kudulisa jinja mwamba kudulisa ifo yani masiku ako siti kudulisa ndi mtengo wake simaone menda yalira ndejo mwemene mwayalira mukuyenda bwa ndi 100 amu 500 500 jinjayo simangu kumba kuseri kunyumba kuti ayi timakaoda kunkhatabe nkhatabe china mugulisa ma orange na zombala ndi aka mbawawa
tangoika chabe pamozi kuti anthu akamagula samavutika zipeza pomwepo. Ndiye ino mene ndiye ya jinja munayamba li? Ndayamba 2 weeks ago. Koma anthu akugula jinja? Akugula ndithu. Ndeno maski imene mwavalayi ati muzivala maski? Kunoko isi advisable kuti aliyese panovale maski ndi swecho mene yilili. Ndiyeno tiwona kuti nkoyenerera kuti zivala ndithu. Koma mwina mukuona kwanu anthu akuchimvesesa bwanji chomavala mamaski palaini pano panthu akumavala bwinobwino? Palaini panopo pala anthu osiyana-siyana. Ena azikhulupiriro akunena kuti sitingavale mamaski. Ena akunena kuti sinchovuta kuti tivale zita kuti popuma tikulephera. Komana nchoyenera kuti waliyese akanayenera kuti avale ndi umene swecho yathu yilili panopo. Koma ino kuti anzodula ino yanu naigula bwa? 500. Makachapa bwinobwino basi. Kuteko lero nakachapa mazulo kufika mama kamakhala katauma. Basi kupalaso. Ndikachoka kunoka ndimakakachapa. Bwinobwino. Kukaikapo mawa mama kamakhala katauma bwinobwino. Ndipo mara kuti iyayi zogulisira misewu zili tisiyekaye kupangira kuti misewu timakhala anthu ochuluka. Mene palili apo pamakhala anthu ochuluka kwambiri. Ndiye titachepesa kuti munati kanthenda kameneka kasafale kwambiri. Inu munaganizo limeneli muliona bwa? Ganizo limenelo ndiloyenerera komana vuto lake ndiloti ine mendabwera baba ndikamaweruka ndikagula nchere ndiwo zoti ndikadesiyana. Ndiye titati tisabwera kunoko tikapa chipsinyo choti mapanja athu asafala. Ndiyeno komana inali njira yabwino yoti titetezedwe ngati pangakhale nje yoti atithandiza motani kuti tikakhale manyumbamo tikasamalire ana athu. Ndiye kuti atakhala kuti mwina akupasani kena kake kuti mukakhala kunyumba muzikagulisira mwina kunyumba bolako nanga papa nditani kunyumbaso koko makastomera awasi ndikapeza pamene kunoko niweni mapeza makastomera kuti ndipeze kangachepa. Ndiye kuti zokudya katatu zija zitha kukanika tumene ndezivuta aditi. Mkatikati mwa program imene ya Danga Langa tsiku la lero tiucheza ndi wanthu makamaka powunikirana za ndondomeko zatsopano zimene boma layika lotetezera anthu ake ku nthenda imene ya COVID-19. Mwazina boma lakamba zoti ayi galimoto zimene timakwerazi bwanji anthu amene akukwerawo mwine galimotoyo uzionesesa kuti wakwera ndi anthu amene avala mamaski. Nkhani nawo kamba zoti osakhala mothitika na galimotomo ngati kumbuyo kumakwerako anthu atatu iyayi bwanji mmodzi akwere galimoto ina akwereko anthu awiri. Nkhani ngati misika street vending bwanji tayima kaya ithe kuti anthu nangasipo lingalira kuti anthu amadzazana mmene mucha pasakhala anthu ochuluka. Ndi street vending tayima kaya makhonsolo aonesese kuti no one akugulisa mphepete mwa nsewu. Ndiye tikufunsa wanthu mpulogalamu kuti kodi maganizo amenewa kapena malamulo atsopano amene boma layikawa akuona motani. Ndine Feston Malekezo takhani omwepo. Sono ino zina? Sina temu mwachimbiri. Sono nde maski yanu ili? Kura? Maski mwaisi yako? Sina kuti tizivala maski mwasi yako? Staff ni nayo. Muli nayo koma? Ivali mwene. Ivali. Nde mkumaisi ya ntumba chifanya? Ngati? Maisi ya ntumba chifanya? Basi nangoisiya kuti basi nanga sinalipa neka ndiye kuti ndipangeso zakuganiza sinalipa. Koma mukakhala nzanu mukumayipala? Nekhaneza ndimangopala. Ndimapangeza coronavirus. Ndiye tikambe nkhani ya boma limene labwera pano li. Mwalilandira motani komanso chiyembekezo chanu nchani? Nanga sisi zimaenda kuti munthu akati wavala chichete umateteza kuti mwina izako ali nayo koma kati wavala kuti simakhala kuti sangakupase ife nanga simakhala wateteza kale. Koma mwina mukuona kwanu mukaenda mmakomboni umo anthu akumavala mamaski amenewa kapena anthu akunyala nyazi? Ambiri kukosa mavala koma ene nanga samapangera kuti coronavirus auta kulibe ndiye zimakhala movuta kuti munthu utengeza zako uli umapanga zako kuti abasi neni pange zanga uyi msiye. Ino kalekale mukati chani iliko kulibe? Nakasiyambira mati corona kulibe koma mene ino yotsopano mukati chani tsopano? Ife pano patazindika kuti corona iliko chifukwa ambiri amavala ifana sisi napa kuti abasi mwazi panopa mwazindikirano kuti ilipo? Pano patazindikira ifake timatiteza kuti abasi
nafeso tani tigule zitiza patoka panga kama enda ka gari moto makao na so pale upeza una customer sinasema kata hapa kuti mmaendesa ino mesa gari moto ndinayo hapa taxi ndi anthu akakwera mgali moto amavala mamaski ambira makata avara kumbuyo chifana sema yema anthu awiri kumbuyo kisogoro mozi ndiye ose makata avara ndiye ka driver ulibe amafusa sota nangani bwanji ndiye mafusa hata mwina sinagule ama kuza sota mwina ugule mwina kama sizoenera kuti mzitani mzingo khala kupanda kupara chani kupara zoenelera kuti mzinsagano koma business ino tsopano iwe nda bwanji tsopano kodekera kuti anangasiya anthu amene matenga ayamba kutsika malo motenga atatu kumbuyo monatenga awiri ino tsopano nezikuenda bwa nangasi mmene anakhazitira malamulo eti panamanya kuti kumbuyo khala anthu awiri kupotereza kuti anthu mwina athautani pasana kachilombo koma akati ayamana anthu awiri kumbuyo amakhala chitetezo chakulu tangasema ka distance pakati ndiye kuti akhuzane pamakapovuta chifukwa kana amene muli anthu awiri kumbuyo kusogora mmozi komanso achitetezeso kuti avaleso zinthu zoyenerazo ndiye akapanga zimenezo zimayerani zimayenda bwino amanyamuka mayenda umapitisa ulemu pa nkhani ya niwafadi kambe kupang'ono za munsika wathu tikatenga ndi mmene ulili Mzuzu anthu ambiri amagulisa m'misewu akuti zimenezo zithe anthu asamagulise m'misewu popeza kuti munsewu anthu amachulukana apasirana corona inu mukuona kwanu anthu amene amagulisa no munsewu tathandize bwanji nanga sinanso mchere uchokera pamene popo tathandize bwa ndipo vuta chifukwa ngasi munthu eti amatengera kuti agulise apezeke nakake chifukwa ambiri amatengera kuti ndikagulisa ndipezeko sopo ndipezeko mchere kana ndipezeko ndiwo koma ena ngati fe timamangira kuti tikaenda kale timene like mseko cha timagira kuti tili bwino kale kusiyana ndi azathu amene alibe nanti nde zina la ntho yako Agnes. Anti Agnes Agnes nda Mukisi. nde anthu tamavala mamaski ino yanu ili kuti Nilibe. mulibe sinambe mwakhala kunali komatu akuti tizivala mamaski tikuli konse ndeno mutani tsopano Nigula. mugula Chabwino. Nde mafadi kambe nkhani kuti ino ndi mmodzi mwa anthu amene mukugulisa misika kapena ya pansewu nde boma likuti ayi tisiye kugulisa misewu chifukwa choti mmazazana mupasana corona ino mwina nkhani imene mwayilandira bwanji Vana vachita makolo. wachita makolo mwayilandira koma nde muzikagulisa ku Tikale pasi. basi mwakhala kunyumba muliyenge ya Kaya. nde mwina ino muganiza kwano aboma atani kuti musakhaliretu muzipezabe yanchere Vatovire tavanu tiyambe tigulisenge umusika. Vatovire kuti tigulisenge umusika. atakupasani malo kuti muzikhala musika mutakwanirisa yanu ndi amandasi nde mpaka na benchi ya mandasi Mnazona? Kapena aonjezerepo kandalama kuti isakhale amandasi yokha. Aonjezereko. Eti? Chabwino. Munavota kumene? Chabwino ndeti amene ndi Ine ndine Brian Chisanga. Chisanga ino ndiye mugulisa nyani? Ndigulisa ma blouse. Yama blouse ikuyenda koma. Ayi kwenda. Azimaya agula ma blouse. Kwambiri ndipo. Azi kwenda kwambiri mazimaya agula afuka anali chimulu sopano zikusika. Ndithu. Nde nkhani ya mamaski muyona bwanji zikumatheka bwino mumavala mamaski. Mamaski tikumavala. Nangasini muchigulugulu munomo. Ndeno nangasi makastoma abwera ambiri ndeti mafuna kuti tizivala mamaski kuti ziziteteza chifukwa timapezani ndi makastoma osiyana-siyana. Oti simukuziwa kuti nthupi wawo muli bwanji? Ndiponso ndrama nangasi magati kusinisana ndrama tugwira nthawi zina munake malaya mwina wagwira winaso basi choncho chitu ndithu. Zima okay timene tiyambe mpona kuti akuti ubwino wovala maski nchani mwamba zotani? Ubwino wovala maski ndiwokuti munthu eti umayenda mchigulu nthawi zinamatha kwangusala ndi munthu zako mumagawirana mphepo ndiokavala maski mphepo ija sizimakhuzana kuti mwake zikalowe mphuno mwanzako yayi. Olonkamwa munthu kamalavula malovu aja mumayitaniraso umase timachemera nthawi zina blouse ma 5 vans bwana azimayi ndio zimangotira ndeka maski mumu ndithu maski ito. Komano nkhani ina ndoti akuti mmisika ngati munomo mukuyenda muzikhala 1 meter apart. Eti muzitalikana 1 meter of course apa simunakhale 1 meter koma muzikhala 1 meter apart. Nezi zimathano bwa. Zimenezo tikumayesesa. Koma poti nangasi ni muchigulu muchipiringu nthawi zina
zimachitika kuti mwina mwake basi zangochitika mwina basi kachizolowezi, komano tikumayesesa ndipo tiziyesesa kulimbikira choncho kuti 1 meter social distance kuti zizitheka. Ndipo matu alabweretsa malamulo atsopano akuti misika kapena kugulisira munsewu mbali mwa nsewu kuthe chifukwa anthu amakhala ochuluka ndi kutengera ndi mmene palili pathupa mmadzaza kwambiri ndakuti ayi kwambiri pano zitani kuti zithe. Mukuona kwanu pachitike chani angasi kuti akanguti chokani ndi kuti musowa kopita maganizo anu nkhala chani pachitike chani? Ife maganizo athu amene popo timapempha aboma kuti pamene popo inde zikuveka koma sitikuveka kwambiri nanga si ifeyo pano ndi business munomo ndiye tikacha kunoko tikakhala kuti koso chifukwa takhala kuti tazolowera munomo malo ngati awa ndene kuti tikachokako ndiye tipita kuti ndi business timadalira kudya momwemu ndeno ife tikadya chani nanga si tazolowera. Dzina langa ndine Ulemu Banda. Ino nde musikano mugulisa ya? Ndimagulisa za ana. Ndithu. Zovala zimene tikuzonazi? Zovala zimene mukuziona zimagulisa kaunjika koma ndimagulisa za ana. So kuti muzigulisa za ana mnangosankha kuti ineyo ndizipanga za ana basi? Nangosankha kuti ineyo ndizigulisa za ana. Nde ana akumachena bwino akugula? Ayi ana ndithu ndi makasitomala amene amagula ndithu amadalira kuti akabwera pano azapeza za ana. Ndithu. T-shirt abwino chani chilichonse azachipeza pano chokhuzana ndi mwana kuyambira amene asanabadwe mpaka na ma 14 years ndimakhala nazo. Ndithu. Munayamba liti business ene? Namba chaka chatha pano pandi ndi 2 years. Ndi experience ya 2 years moti muli pano? Kwambiri. Makastomala akabwera notsopano zikumatani potengera kuti kunja kuno kuli covid mukumaziteresa bwanji inuyo komanso pena makastomala anuwo akumazitereza motani kuti musapasirane covid? Ineyo akabwera makastomala ndikumavala mamaski mene mwachitira kuti ndiziteteze ku covid-19 komanso makastomala akabwera opanda zitetezo ndikumalimbikisa kuti azikasambira mmanja hand sanitizer azisamba mmanja pafupi komanso azivala zozitetezera ngati pamaski kuti apewe corona. Ndithu. Moti zikutheka bwa anthu amba kumvesesa bwinobwino? Zikutheka chifukwa makastomala ambiri akamabwera ataziteteza ndi mamaski komanso akumayindanso ndi hand sanitizer kumazisambisa mmanja. Ndithu. Pa nkhani yona kuti nangasibo malaika malamulo atsopano kuti anthu amene amagulisa mphepete mwa misika asamachite motero fa amazazana kwambiri ndi kupasiyana corona nkosavuta. Inu nkhani imene mwina choyambirira mwayilandira motani? Andikuona kuti boma pamenepo laganiza bwino kuti liyikepo malamulo pa nkhani ya coronavirus. Chifukwa panopa zinthu sizili bwino, i corona wafala kwambiri. Ndithu. Koma nde zikatero nde muchiteno motani tsopano basi business muyima kaye? Ayi panopa business lingayime komano kumene kungapezeke malo kuti tizikagulisira ife tipita kumene koma malo tili kulakwisa chifukwa likutitetezera ifesi. Chofunika chachikulu ndi kuti akupezeni malo ena kuti mukagulisire. Malo akapezeka noti tikagulisire ndichoka kuno tikagulisira kumeneko. Koma sindiye sambuyo mu anakuwuzani kuti musamukire ku musiuku kuli nsika watsopano anamanga uja kumati anthu anakapa. Kumene kuja ndikumbali kwambiri nde sikumakhala business. Ndipayeka anthu ambiri mwina tikukakamira mbali mwa nsewu. Ngakhale pamene kuboma likuyesesa linakhala ngati latiteteza chifukwa mbali mwa nsewu musimoyenerera kunoti zikusamuka. Ndithu. Inu corona simuyopa? Ndimayopa kwambiri. Chifukwa ndintenda kuti ndiopsa kuposa izi. Corona ndiopsa kwambiri. Kuposa ya? Ikuposa izi. Unazona? Corona ndiopsa kwambiri. Nde simukuzitereza bwanji? Kutereza kwake timatereza kuti tikapita ku toilet osapita kuti toilet ndibisale kumpanda ayayi upite ku toilet yolipira ukacha pamene paja usambe ndithu ndi sopo muno bwino. Kapita ukatatu ene kuti usambe katatu mmanja. Nasamba kale. Ayi. Ukapita ku toilet usanayambe kugwira china chilichonse ka chakudya usambe mmanja ndi sopo. Ndio kuti waziteteza pamene paja usati basi sinagwire kena kali kosana naenda kupita ku toilet uzisama ndi sopo wasamba kuno bwino. Akuti tizivala mamaski. Mamaski awe timavala si akufutika kuvala si pafunika kuti ndalama ndiye ngati ulibe ndalama kuziteza kwake kusamba pasi pafupi ndi nanga ku toilet mmapitako ngati mapita olerenga umalipira kulaso maski ndithu zatheka bwanji simunavala? Ngoti yavutirapo. Yavutirapo. Koma mmavala ndithu? Zimavalidwa ndithu.
paka akakuzungulira ni makastoma chifama kuzungulira ni makastoma ndezi matha bwanji tsopano kuti musatenge matenda timakhalana patali ndithu. Zimatheka? Zimatheka ndithu. Boma likuti kugulisa msewu kuthekaye mmene timachitira kuno anthu asadzazane kuno yayi anthu asakhale ambiri m'misika. Ganizo limene limuona bwanji kuti anthu asamagulise m'misika ya mbali mwa msewu kuti tipewe matenda a covid ino ganizo limene muona bwa? Ganizo limeneyo tingathe kunena kuti ndilothandiza koma ndiye komayo kukambira matha kuoneka zinthu ndidya nsima koma kuze kuti kusogolo kuli sentence ina. Ndeno titha kulivomereza ngati bomalo lingapereke malo wokulirapo tizikhala motalikirana chifukwa kukhala kuseku chonchi ndikusowa malo tikaona mkati umu anadzazana anthu ndiye kuti kuopa kuonera kuti tiyambe mchitidwe woyipa chifukwa kuti ukakhala kuti ulibe zinthu zochita umalo mchitidwe woyipa ndiye tikuopa kuti titani tizipanga kanga chepe chifukwa mabenji mwanadzaza ngati boma lingapereke malo ena kuti amakete kuti ena apite ku makete yakuti ndiye kuti tikhoza kupewa. Chalamba 2 loti azithandiza kuti kugawa mankhwala oti ngakhale kuti palibe mankhwala corona koma kuti tindizirako like sanitizer azipanga kuti gako share ndiye kuti achasata kutiteteza. Ndine Foster Kanyenda. Mr. Kanyenda ndi mmathamanga yotani town? Ine ndine taxi driver kuno Mzuzu. Choyambirira timafuna titamva maganizo anu kwabwera boma latsopano pokhala kuti ndi munthu wa business mwalira ndire bwanji boma likapena zokhumba zanu kukhala chani pamene ayamba kuyendesa boma lino? Ifeyo tifuna tingoyamikira ndiponso ndoti talilandira boma la nyuwanili chachikulu chimene timangolingalira timafuna kumbali ya ife ngati anthu othamangathamanga kuti chimene tikuchita chizitha kuoneka. Ndiye tikutero ifa cha ngati boma limene tinalalo mbuyo muja timathabe kuthamanga koma chimene timachita sichimatha kuoneka. Ndiye ndi chikhulupiriro ndithu kuti boma lathu lalowali ndi fundo zake zimene ziwiri zitatu tikuzimva ndi zimene manifesto yawo inkanena tikukhulupirira kuti akazigundadi umoyo wa munthu utha kusintha. Moti mfuna mukayendesa galimoto 6 months zigula inzake zimenezo zimene zimafunikira kuti aliyense azidya thukuta lake ndithu kudya katatu pa tsiku kudya katatu pa tsiku monga zamba kuchitika zimenezo zamba kale kuchitika. Chabwino ndeno boma ili labwera pa nthawi imene dziko la Malawi lilinso pa muliri wa covid-19 tikunena pano chiwerengero cha anthu chikukwera tsiku ndi tsiku ndi malingalira kunena kuti ayika ndondomeko zatsopano zoti athaninane ndi nthenda imeneyi. Zina mwa izo ndikuchepesa chiwerengero cha anthu amene amakhala mina m'misika kulesera mina street vending koma ndimalinga kuti inu mwandikana ndi anthu amene amagulitsa munsewu ma street vendors muona kwano nzotheka kuti tithane nawo amene amagulitsa m'misewu tingawathandize motani inu mwina mukuganiza kwanu? Apopo ndipovutadi kuti mmene anenera ndi fundo zimene ayikazo kuti tizithabe kukhala motalikana molingana ndi umoyo wathu wa siku ndi siku. Komabe tingoyenerabe kuti tivesese ngati akunena zoti tizitha kuvala mamaski mwinabe zikhoza kungothandizabe mwapang'ono chabe koma kuti tizikhala motalikana ndikuona ngati zovuta tiyerekeze ndi pansika amene pamakhala pamazaza zoonadi. Nanga galimoto mwana kuti muzikhalatu anthu ochepa zimatheka? Zimenezo zimatheka kwa anthu ovesesa nanga simaziwa poti business. Eni galimoto ndino mungenda mwauza anthu kuti ayi galimoto yanga muno mukwera anthu awiri ku bagi mmodzi kutsogolo angakakamire munthu? Ayi potepo sangakakamire koma sinanga kusemphana kwenikweni kumakhala kumbali ya mtengo. Ena mwayo amafuna kuti alipire mochepa pomwe iweyo kwauza mowathandiza kuti apewe molingana ndi umoyo umene uli masiku. Ndimene tamalizira programu yathu ya lero ya Danga Langa imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana makamakatu uno ndi mzinda wa Mzuzu timakambirana nkhani ya ndondomeko zatsopano zimene boma layika lofuna kuteteza anthu ake ku nthenda imeneyi ya covid-19 kuti safale tichite motani. Timakambirana mfundo ngati zimene boma layika loti
anthu asamagulisire malonda mphepete mwa msewu polingalira kuti mmenemu ndi mmene makhala anthu ochuluka, ndiye social distancing ndi nkhani yovutirapo, komanso mwina si onse amene angakwanise kuvala mamaski. Mwazimvera nokha mmene anthu ayankhulira kuti iyayi nzotheka, koma boma mwina liwauze chochita kuti akagulitsira kuti ena momwe mwana kuti ayi khanga liganizo losatheka polingalira kuti misika yambiri mu mzinda wa Mzuzu ndi ozaza kale. Ine langa dzina ndi Feston Malekezo, ndakondwa kuti mnali pamenepo kutsatira program imeneyi ya Danga Langa, ndingoti mwakoma nonse.